учимся с начальной школой нашей родной. Мы навсегда сегодня расстаемся. И последний звонок у Паинтина прозвучит напоследок для нас. Пролетел до четвертой стремительно. Нам пора уходить в пятый класс. Coming to
Назер салып, қараңызлар бойымызға. Тілек лес бол, бүгінгі кескен ойымызға. Хош келіпсіз, устазлар, ата-аналар, баслауыш пен хошласу тойымызға. Ассаламу алейкум, хүрметлі устазлар, азиз миманлар, ата-аналар, хәм бүгінгі кешенің қатнасушылары болған баслауыш класс піткерушілері. Бүгінгі баслауыш класс пенін хошласу кешесіне хош келіпсізлер. Бұннан 4 жыл алдын мектепке бірінші қадемін атып келген балажаларымыз бүгін міне баслауыш класы менен қошласпақта. Мектепке келгенде қолына қалем ұслатып, хат танытқан, білім хам тәрбия берген бірінші ұстазы менен бүгін оқушыларымыз қошласады. Енді оларды жоғары класс, жаңа қадем, жаңа есіклер күтпекте. Дорогие ребята, дорогие родители, гости, сегодня для всех наступил очень волнительный день. Мы говорим до свидания начальной школе и делаем важный и ответственный шаг вперед. Переходим в 5 класс. Как же быстро пролетело время. 4 года назад мы с вами познакомились, подружились. И вместе делали первые трудные шаги по лестнице знаний. За это время вы многому научились. И я с гордостью отпускаю вас к новым открытиям, к новым знаниям и к новым учителям и новой интересной школьной жизни. Пусть в вашей памяти останутся только добрые и светлые воспоминания о том времени. Посмотрите, как повзрослели наши ребята. Кажется, совсем недавно вы первый раз переступили порог этой школы, а ведь это было 4 года назад. За это время вы очень изменились. Давайте вместе пригласим их на эту сцену. Даже повзрослев, мы зажигать сможем. Зажигаем звезды, зажигаем, чтоб дорогу освещали нам с тобой, чтобы люди каждый вечер замечали, как мы зажигаем звезды над землей,
ашып беру үшін сөз мектебіміз директоры Құрбанай Азамадиновнаға. Ассалам алейкум, құрметлі меймандар, құрметлі оқушылар, мектебіміз жамааты. Бүгін мінекей әр жылғыдай қызықлары менен қиыншылығы да мол болған оқу жылы жұмақланып келмекте. Бәрсеңізді осы оқу жылының жұмақлануы менен, бітірушілеріміздің бүгінгі байрам кешесі менен мектеп жамааты атынан шын жүректен құттықтаймыз. Мінекей бүгін мектебімізді 3-4 класстардың бітірушілері жоғарғы класқа қадем атпақта. 76 бітірушіміз. Осы бүгін 4 класстарымыз біргелікте бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, осындай ауыз біршілікпенен бүгінгі қош бол бастауыш класым байрам кешесін осындай республикадағы үлкен сахналардың бірінде шөлкемдестіріп атырған екен. Әлбетте бұнда ата-аналарымыздың білім тәрбие берген класс басшыларымыздың салмақлы үлестері бар. Осы орында бастауыш класс мұғалімдеріміз Зульфия Байдуллаевнаға, Айша Палуаниязовнаға, Амина Абдыгафуровнаға мектеп жамааты атынан мінетаршылық білдіреміз. Бүгінгі 4-ші класс бітірушілерімізде 4 жыл дауамында мектеп тұрмысында үлкен жетіскенліктерге ерісті. Атап айтатын болсақ, 4-ші класс оқушыларынан Базарбаева Айнураның өзінің дөреткен ертеклері республикалық тоқламларға кіргізіліп, кітапларда жарық көрді. Нұрадзенова Асима эстрада жөнелісі бойынша район көлемінде 1-ші орынды елеп, республикалық басқышыларға қатынасты. Және де 4-ші класс оқушысы Қыдырбаев Султан әр жылы өткеріп келіп атырған жас математиктер таңдауында 1-ші орынды елеп келді. Һәм 4-ші Б класс оқушылары да бір қанша жетіскенліктерге ерісті. Бұнда да атап айтатын болсақ, Әдірашитов Бекмұрат кішкене білімдан көріп таңдауының район республикалық басқышыларында әр жылы 2 жылдан берілі рус тілі пәнінен 1-ші орынды ешкімге берместенге атырыпты. Және осы кластың оқушысы Мұқашев Атабек һәм Тілеумұратов Шерзатлар спорт бойынша республика көлемінде бірнеше табысларды қолға кіртті. Және 4-ші Б класс оқушыларының солнышко аяқ ойын топары Камаляк Юлдызлары республикалық басқышында әр жылы өздерінің аяқ ойынларыменен қатынасып, районда біріншілікті, һәм республикада сыйлы 2-3 орынларды алып келді. Кішкене білімдан көріп таңдауының районлық басқышында Сейтназаров Аллаяр математика пәнінен 1-ші орынды жеңіп алды. Аралбаева Айнура Қалибекова Динара қызларымыздың қосыған өздері дөреткен ертеклері республикалық топламларға кірді, һәм кітапларда жарық көрді. Боранбаев Дәуренбек болса, спорт бойынша Қарғалпақстан чемпионы болуға ерісті. Бұндай жетіскенліктерді әлбетте және де атап айта берсек болады. Һәр бір осы 76 4-ші класты бітірушілеріміздің һәр бірінің өзінің жақсы мінез құлқы, үлгілі мінез құлықлары менен әр бірінің өзінің жетіскенліктері менен өз алдына орынлары бар. Бүгінгі бітірушілерімізді алдағы жоғарғы класқа қадем қойып атырды. Алдағы оқу жылларында да сондай биік парвазлар, үлкен табысларға жетіседі деп сенім білдіреміз. Осы айтылған жетіскенліктерді қазір бүгінгі мінекей қош бол бастауыш класым бүгінгі әдеби музыкалық композициясында таярлап келген, бүгін көріп өздеріңіз баға бересіз деп ойлаймыз. Және бір мәртебе байрамларыңыз құтты болсын. Ассалаумалейкум, құрметті ата-аналар, құрметті оқушылар, құрметті
мұғалімдер, бүгінгі Нөкіс районының 19 салым ұлыма білім беру мектебінің 4-ші класс оқушыларының қош бол баслауыш класс атамасындағы әдеби композициялық кешеге қош келіпсіз. Неке білесілер баслауыш класс өте қатты деп айтамыз, машақатлы білім беруде осы мектеп мұғалімдерінің күреулі орылары бар. Неке осы 4 жыл дауамында білім берген ұстазларына Амина апаға, Зүлпия Байдуллаевнаға, һәм Айша Халімбетоваларға үлкен рахметтер айтаман. Бұлардың осы оқушыларға білім беруде көп минетлері бар. Һәм мектебіміздің үлгілі ұстазлары. Осы оқушыларға білім беруде ұстазларға үлкен машақатлы жұмысларында күш қайрат тілеймін. Сіздердің бүгінгі балаларыңыздың бітіріп отырған кешесі құтлы болсын деймін. Әрқашан алдыңызда аман болсын, бауырыңызда ойнасын. Сіз сіздерге осы балалардың жақсы күндерін көруге үлкен тілектестік білдіремін. Жан сәулесін бәршемізге тарата, нұрлы үмітін жүрегіме қарата, ақ пейіл менен хүрметіміз көрсетер балаларды шақырайық ортаға. Үлкейді деп налыбаңыз жасымыз, ағарды деп қапаланбаң шашымыз, бұның бәрі ұлылықтың нышаны, алдыңда иулі біздің басымыз. Сұлу дидарыңыз бәхәр таңындай, ешлі жүрегіңіз жанған жалындай, анамыз әмудің толқынларындай, қанатлы қосы қамжырсыз ұстазлар, жасларды жетеклеп білім бағына, баслайсыз өмірді нұрлы жағына, миллион жүрек сыйған кен құшағына, ажайып дүниясыз дүрсіз ұстазлар, өмір әліппесін ұсынған бізге, бізде міне дәрміз, модамыз сізге, жайнаған жұлдыздай жүрегімізде, мәңгі ядымызда барсыз ұстазлар. Еще со школы рано нам прощаться, еще учиться много-много дней, но наступило время расставаться с учительницей первою своей. Для нас вы были самой-самой, мы очень-очень любим вас, мы называем вас второй мамой, детьми своими вы зовете нас. Мы стали старше, будто в одночасье. Остался позади четвертый класс. И будем мы учиться в пятом классе. Пусть рядом с вами, но уже без вас. Разлуки, боли, горечь, расставание. Разделим мы сегодня пополам и уносим багаж богатых знаний, что терпеливо дарили нам. Когда мы пришли в первый класс, у двери вы встретили нас. Мы цветы вам подарили, и робко шли за вами в класс, и вы подбадривали нас. Улыбкой смелость поселили, и за спасение к вам мы шли, и только вас искали мы. Спасибо вам за то, что были мамой нам. Мектеп
Devreli kingrak alın, sazlı şokundan çalın. Devreli kingrak alın ey, sazlı şokundan çalın. Keyfiyetini götürüp lezgini şokrak çalın. Keyfiyetini götürüp lezgini şokrak çalın. Aman aman oynalım, lezgi çalın oynalım. Aman aman oynalım ey, lezgi çalın oynalım. Oynamadan kalmasın. Tarnı bülbüldün seyretip oynamak anam oynatıp. Tarnı bülbüldün seyretip ey, oynamak anam oynatıp. Dayranı hem dümbürdetip düş düş oynalım. Kayraklarını şakırdatıp düş düş oynalım. Aman aman oynalım, lezgi çalın oynalım. Aman aman oynalım, lezgi çalın oynalım. Oynamadan kalmasın şu devrede oynalım. Oynatar yüz yaş ece, lezgi küyü başka ece. Oynatar yüz yaş ece. Aman aman oynalım, lezgi çalın oynalım. Aman aman oynalım, lezgi çalın oynalım. Oynamadan kalmasın, devremizde oynalım. Oynamadan kalmasın, oynalım ha oynalım. Oyna oyna, ala yüz yanından. Oyna oyna, kara yüz boyundan. Oyna oyna oyna, ala yüz yanından. Ey oyna oyna, kara yüz boyundan. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass.
ass with me. Shake that ass with me. We about to have a party. And I get more ass than a toilet seat. Shake that, shake. Don't let that fine girl pass you by. Shake, just follow the beat. Shake, just follow the beat. Shake, just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake that ass for me. Shake that ass with me. Come on, girl, shake that ass with me. Shake that ass with me. We about to have a party. Party, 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 party. Tonight I want a slut. I ain't leaving without you, bitch. And I get more ass than a toilet seat. Just follow the beat. Shake that. Just follow the beat. Shake. Just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Shake that. Just follow the beat. Shake that. Just follow the beat. Shake that. Just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. The strobe lights. We about to have a party. Аулятлар келешекке бараткан устазын деп силап арка сүйген халың елге билим нурун тараткан мен мугалим деген халыкты сүйемин хаммилерден акыллы хам билимли ең дашлеп силтеген жүрер жолыңды мудамы көксіме қойып қолымды мен мугалим деген халыкты сүйемин айемди данышпан арасты өткен Аплатон ол затқа
устазлық еткен Искендер Зулқарнайын, Амир Тимурлер устазға бас иеп, құрмет көрсеткен. Устаз болған ерсі істі етпеген, білгірмен деп менменлікке кетпеген, науайлар жұрттан ұлы болса да, жәмейдің алдынан кеше өтпеген. Білімлі ел санасы бар, көзі бар, озық дүния арасында өзі бар, бір қарып үйреткен устазға қырық жол, қызмет қылың деген халықтың сөзі бар. Білімлі ел озар дейді халайлық, бұл нақылға бәрқасадық болайық. Бізде сондай даңқлы мұғалімлер бар, Бируни әуляды деуге ұлайық. Устазым деп жаслар арқа сүйген, алдыңызда мен басымды иемен, келешектің гүлшанына гүлеккен, мен мұғалім деген халықты сүйемен. Какая есть профессия учитель? По-моему, ее важнее нет. Преподаватель, мастер, просветитель, хранитель знаний детских душ, творитель. Учитель держит на себе весь свет. Он каждый год шлифует поколение, как ювелир, топаз или алмаз. Уместно будет это здесь сравнение. Учитель наш, вы просто золото для нас. Профессию вы выбрали такую, и в труд вы столько приложили сил, дорогу в свет открыли вы большую, и в души нашей поселили мир. До свидания, школа начальная, и учительница гениальна. Она преподавала буквально все предметы, одна на все вопросы давала нам ответы. А теперь, что не урок, то особый педагог, один про аксиомах, другой про насекомых. У каждого из них своя, как говорится, специальность. Но все их знать обязан я, а это ли не гениальность? Tu m'as promis. Et je t'ai cru. Je
Canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón.
Thank you.
Устаз, данышпансаң, мисли пайгамбар. Устазға тен кәсіп, қане, қайда бар. Бейміннет оқтып, елім ұл қызын, бейғарез жұртым деп, жүрген устазлар. Жүрілмеген тыңларға із салдыңыз, ең қиын кәсіпті таңлап алдыңыз. Білім бұлағында қалдырып бізді, Хүрмет құшағында мәңгі қалдыңыз. Сөйле.
А теперь наши учителя поздравят наших детей. Ассаламу алейкум, хурметли атаналар, устазлар, хам бүгүнгү байрамга келип отурган коноклар. Бүгүн биз устазлар үчүн, окуучулар үчүн эң бир айрыкча күн, себеби биздердин таалим-тарбия берип отурган окуучуларыбыз баштауыш класс окуучулары, мынакей бүгүн баштауыш класста жумаклар билимнин биринчи баскычын жумаклап атырды. Өзлерінің ұстазларын анасындай көрген, ұстазлары оқушыларды өз перзентіндей көрген бұл ұстазларға ендігі жылы жоғары класқа қадем атқанда жақсы оқып, білімді ізіне түсіп, келешекте өз орнын табатын елге ардақлы ұстазлар болуына тілектейміз. Здравствуйте, уважаемые родители, дорогие педагоги и гости. Для нас сегодня необычный день. Мы прощаемся с начальной школой. Мы 4 года шли по этой трудной ступеньке знаний, но мы удалили, учились считать, учились писать, учились дружить. Хочу сказать большое спасибо и выразить благодарность своим родителям, которые помогали воспитывать своих детей вместе с нами. Спасибо вам большое. Здравствуйте, дорогие родители, уважаемые учителя и наши сегодняшние выпускники. Вот и наступил тот день, в котором мы его долго-долго ждали. Мы целый месяц готовились к этому празднику, а шли мы к этому дню уже 4 года. Когда мои ученики пришли в первый класс, они были совсем еще маленькими. И вы видите на экране, какие они были, какие у нас были праздники, какие у нас были дни трудные, легкие. Не все нам, конечно, удавалось, но у нас получилось. Мы думаем, мы преодолели тот барьер, к которому стремились. И я хочу сегодня сказать огромное спасибо тем родителям, которые помогали в организации нашего праздника, которые нам помогали в течение всех 4 лет. Огромное всем спасибо. И я хочу поздравить наших детишек с сегодняшним их праздником. Дорогие дети, сегодня последний наш праздник. Сегодня мы проводим с вами самый-самый последний наш утренник. И я хочу, чтобы вы в жизни достигли больших высот, чтобы вы были самыми воспитанными, умными учениками наших детей, наших родителей. Тут у нас родители не вписываются. Подождите. Так, спасибо. Всем огромное спасибо. Не дали закончить речь. В тайны наук самых первых проник. Много трудов у тебя позади. Больше их будет, дружок, впереди. Станет сложнее ваша программа. Вряд ли решит эту задачу вам мама. Будет и папа свой лоб потирать. Значит, самим все придется решать. Ранец самим надо будет носить. Стыдно об этом маму уж просить. Делать старайся, ты сам все дела. Взрослая жизнь на порог к вам пришла. Школы ты средний, теперь ученик. Пусть лишь 5 будет дневник. Шын кальбимнен сиемен, сөзін ойға тиемен. Диз бүгіп бас иемен ата-ана алдында. Шын жүректен айтарым сөйлемеймен бипарық. Гап айтпайман қайтарып ата-ана алдында. Ендігі наубет біздердің пікерушілеріміздің ата-аналарына сөз наубеті.
Ассаламу алейкум, хурметли мектеп жамааты. Ассаламу алейкум, хурметли 4-нчи класс биткеруши атаналар. Мінекей бүгін балаларымыздың бүгінгі біткеру кешесі менен шын жүректен хәме атаналарды, педагогларды хәмен сұқтықлайман. Балаларымыз алдымызда аман болсын. Енді бүгінгі кешеде балаларымыз мінекей 4 жыл давамында білім берген Айша апасына, мінекей 1-ші класта келгенде балаларымыз қандай еді? Харып танымайтын кішкентай балалар еді. Хазіргі 4 жыл давамында мінекей балаларымыз өсті, тәлім алды, білім алды. Кімнің арқасында? Устазы, устазларымыздың арқасында. Әсіресе, Айша апасының арқасында мінекей балаларымыз осы дәрежеге ерісті деп ойлайман. Мінекей мектеп директорының мінекей айтқанындай, көп 19 салы мектебіміз көп жетіскенліктерге ерсіскен екен. Сондай мінекей ереде балаларымыз бұндай жоғары жетіскенліктерге ерісе берсін. Балаларымыз алдымызда аман болсын. Қош бол мектеп, қош бол бастауыш мектеп атамасындағы мінекей кешені көрдік біргелікте. Шөркелместірген мектеп директоры, өзінің ұстазы, әмесінің минеті бар берді, харе группалардың минеті бар. Мінекей әр түрлі туысқан ел халықтарының аяқ ойыларын көрдік. Жақсы таярланған харе группалардың минеті жоғары. Ұсыны шөркелместірген педагогларға, мектеп директоры. Хәмесіне педагогларға рахметлер айтаман. 4-ші А-класс атаналарының атынан. Устаз, атаңнан ұлы деген сөзіңдей Айша апасына басымды иемен. Құрметлі ата-аналар, мінекей бүгін үлкен бір Герцен атындағы мектептің әдебиет кешесін көріп атырмыз. Міне, ұстаз атаңнан ұлы деп бекарға айтылмаған. Құрметлі ұстазлардың еше 4 жылдан бергі міне минеті үлкен сахнадарға енді көрініп тұрыпты. Мен өзім лишні осы мектептің мұғалімлерінің алдында бас иемін. Осы мұғалімлерге сау саламатлық, елімізге тынышлық, қала берсе міне перзентлерімізге осы сахнада көрсеткендей үлкен жұлдызларға ерсе беруіне тілектеспін. Хәмме уақытында еліміз тынышлық болып, балаларымыз міне көріп атырмыз осы ұстаздардың арқасында үлкен-үлкен дарғайларға барып, атақлы грамоталарды, медалларды алып атырыпты. Осылардың жолын мына басқа перзентлерімізге де бергей. Осылардың хәммесі, мақтаншыларымыздың хәммесі құрметлі мектеп жәмиетінің арқасында. Осындай жетіскеншіліктерге ерістіріп атырған ұстаздарға және бір мәрте тәжім етіп, Құдайым сау саламатлық, жұмысларында табыслар, балаларына татулық, қалған жағында екінші адымды атып атырған 5-ші класс болғаннан кейін осы мектепті табыслы тамамлап алтын босағаны үлкен оқу орындарына кіріп, біздер ата-аналарды перзентлеріміз қуандыра берегей. Әуелім бар, ассаламу алейкум, кешемізге жиналған меймандар, ұстаздар. Құрбанай мектеп басшылығы, бастық орынбасары Замира, мінекей осы оқушыларымызды, мына 3-ші, 4-ші класс бітіріп жүрген оқушыларымызды, Айша, Әмина, мінекей Зұлпия, мінекей сіздерге осы бүгінгі байрамыңыз құтты болсын деймін бірінші мәрте. Мінекей осындай оқушылардың көріп атырмыз күніменен күнелерін, көп жетіскерлікке ерсіскен, кімісі кітап шығарып жатыр, кімісі спорттан ұтып жатыр, кімісі сабақлардан не қылып жатыр. Осының бәрі сіздердің минеттеріңіз. Рахмет сіздерге. Мінекей сіздердің дәулетіңіз, біздердің келешегіміз, біздердің ізіміздегі қалдырған нелеріміз. Мінекей осы бүгінгі байрам хәммеге құтыл болсын. Осы оқып шыққан оқушыларымыз ендігі 5-ші класстан арман өтсе, үлкен оқуларға кіріп, мінекей ел сорағандай, ел басқарғандай оқушылар болып шықсын. Құдайым, ұсылардың нелеріне, әмме мынау менің баяғы оқытқан оқушым, мынау менің піткерген қызларым, ұлларым деп, Құдайым, сіздердің әм, жүзіңіз, мәртебеңіз бәлент болсын. Рахмет, және бір мәрте, әммеңізді ұсы кешеменен құтлықлайман. Ассалаумалейкум, құрметлі ата-аналар, ұстаздар.
бүгінгі байрам һәммеге құтлы мүбәрәк болсын. Құрметлі мектеп жамааты, мектеп директоры, оқытушылар, сіздерге мың-мың рахмет айтаман. Бүгін көрдік, Құдайға шүкір, мына 4 жылдық минетіңіз жемісін беріп атырыпты. Қуаныштамыз. Аянбай, таянбай балаларымызға жақсы минет білім бергеніңіз үшін міннеттармыз. Рахмет сіздерге. Жұмысыңызда табыс тілеймін. Құдай қалесе, балаларыңыздың жетістіктерін көру несіп ете берсін. Жоғары оқу орындарына кіріп, Қарақалпақстанда, қала берсе Өзбекстан Республикасында бірінші орындарды алу несіп ете берсін. Ассаламу алейкум. Мектеп жамааты, мектеп администрациясы. Хамде класс башылар, мен қызым Амина Гафурнада. Мен 4-ші класында ап келдім, бір жыл оқыған болса, мен ешқашан өкінбегенмен бұл мектепке беріп. Педагог қызметкердің жұмысын өзім жақсы білемен, себебі мен өзім Ибрайым Юсупов атындағы дөрет-өшілік мектебінде істеймен. Мен өзімнің қызымның тәрбиесін, білімін Амина Гафурнаға сенгенмен, себебі өзім мектепте басқа оқушыларменен әуірі болғанда өзім балама мен қызыма еш уақытым болмайды. Бірақ мен осы мектепке сеніп бергенмен. Енді мінекей бір жыл дауамында Амина Гафуровна тәлім тәрбиесін берді, қызымда нәтиже бар. Мен рахмет айтаман, мен міннеттарман, басымды иіп сізге. Енді 5-ші класқа өтіп атырыпты, сол мектепте Құдай қалесе аман сау оқып бітірсе, өз кәсібінің иесі болса деп тілеймін. Әрбір оқушының, әрбір ата-ананың арзуы, ниеті, мақсаты сол. Не дейміз, кейінгі мына балаларымызға жоғары мәртебелерді тілеймін. Хәмеше педагоглар аман болсын, минеттіңіз, машақатыңыз, кәсібіңіз арқасында көріне берсін, оданан бәлентілерден көрінсін деймін. Ешқашан шаршаман, күш-қуат берсін деймін. Себебі 1-ші класстан 4-ші класқа дейін оқыту аңсат емес. Әр қайсы, әр үйдің перзентлері, характерлері әртүрлі болады. Сол үшін сіздерге рахмет айтаман. Хәмеше, не дейміз, есте қалас. Рахмет сізге, Амина Гафуровна. Вы первый учитель. За те праздники, которые провели вместе с вами, Новый год, 8 марта, 1 сентября. Посмотрите, какие яркие шарики. Это те эмоции, которые забирают с вами с собой среднюю школу. Мы будем маленькими. Мы были маленькими 4 года назад. Вас встретили ваши первые учителя. Они любили вас, учили. Вы повзрослели очень быстро. Сегодня пришла пора расстаться с вашим первым учителем. Но та связь, которая связывает вас с учителем, она не разорвется никогда. Даже через 10, 20, а может быть и 50 лет вы вспомните своего первого учителя и будете вспоминать, как здорово было в начальной школе. Дорогие мои коллеги, это сложно, но вашим детям идти и расти дальше. И сегодня настал тот миг, когда вы должны отпускать их. Отпустите их, среднее звено, с тем яркими эмоциями и впечатлениями. И помнить они вас будут всю-всю жизнь. А теперь обнимашки со своими учителями. Обнимашки! Thank you.
Құрметлі ата-аналар, бүгінгі байрам кесесін шөлкімдестіргенің үшісін бірінші кезекте сіздерге рахмет. Қазір мінекі оқушыларымыздың талантын, қабілетін көрдіңіз. Бұлар тек қана бір азғана уақыт көрінісі. 4 жыл дауамында оқушыларымыз жүді үлкен жетіскенліклерге ерісті. Бұның себебі со білім берген класс басшыларының білімі тәрбиесі нәтижесі деп есептейміз. Со класс басшыларына және бір мәртебе рахметлер айтамыз. Әмеңізге байрам құтлы болсын. Бітіруші әзіз оқушым Дүйсенбаев Асылбек Дәулетбаевич. Сізді бастауыш класы жақсы мінез құлқыңыз һәм үлгілі бағаларға тамамлағаныңыз бенен құтлықлаймыз. Алдағы оқуларда әумет һәм табыслар тілейміз. Дүйсенбаев Ақылбек. Жолдасбаева Нилуфар Арал Арсланбековна. Усенбаева Улмекен Карамадиновна.
Муратов Ильясбек Усман оғлы. Қошқарбаев Ахмет Генжедаевич. Қыдырбаев Нұртас Қайраттинович. Ең астында кейін келеді бұл. Пірназаров Әділхан Абдырахманович. Камалбаев Ажинияз Парахатұлы. Жолдасбаев Хакымнияз Алишерович. Жолдасбаев Хакымнияз Алишерович. Дәулет Назарова Тумарис Бақтияр қызы. Қыдырбаев Сұлтанбек Бахадырұлы. Қыдырбаев Сұлтан. Четвертый Б класс. Абдурашитов Бекмурат. Байназаров Ильяс. Бекжанова Индира. Ебесинова Жасмина. Жембаева Эльвира. Жолдаспаева Динара. Жолдаспаева Жазира. Камалова Лямур. Каримова Гульнара. Маратов Муса. Махамадинова Бибназ. Мухашев Атабек. Нукспаева Хурлиман.
Нургалиева Айдана. Парахадинова Ирнур. Сапаров Абдрахман. Сапаров Абдрахман. Сарсимбаева Айгерим. Тулюмратов Шерзат. Туриметова Альбина. Туриметова Альбина. Зинадинова Айзада. Махамбеталиева Салахаддин. Диплом об успешном окончании начальной школы вручается Абдукаримовой Айдане. Абдукаримова Айдана. Аралбаева Айнура. Арзымбетова Сарбиназ. Арзымбетова Сарбиназ. Балтабаева Ильдана. Боранбаев Дауранбек. Булегенова Айлин. Булегенова Айлин. Хайбуллаев Султанбек. Жумабекова Сахыбжамал. Жолдаспаева Айлин. Жумабаев Аллаяр. Ибрашева Улдана. Калымбекова Динара. Манасов Жақсылық. Наубетбаева Хурлиман.
Нитпаев Алпамыз. Усербаева Айжамал. Умаров Дурмухаммед. Умарбекова Айдана. Рымбетова Бахарай. Сейтназаров Аллаяр. Серикбаев Нурислам. Татамбаева Жанбота. Тахиров Байрамбай. Толгатова Асель. Шкрулаева Фируза. Осының менен бүгінгі байрам кешеміз жумақланады. Көріскенше сау, саламат болын. Прощаемся, ребята. Всем спасибо. До свидания.